Abashuubuzi aba bajumirira kanso ya Kizinda Town Council ahabw'obutabafaho kandi obwo barikushashura emishoro. Eky'okubanza turi baingi munonga turi abantu nka 200 kwonka titwine toyireti oburofa buturi kubi kanso ekaremwa kututeeraho toyireti. Ekyakabiri kanso netuhooza esente kwonka tihaine eki erikutukorera. Twine ekizibu kya tooyi kandi nitusasura. Itwe nitugyenda tweyiya tugaruka omuka tuza kukora biriya eby'akadingo. Nimutusorooza oba akatare akatare akatare. Itwe nitwenda mutugambire mututeere aha muzuuri abashemereire kuba nibatwombekyera tooyi na kuturindira entaama na n'ebya security babanze batwegyese. Oyihireho oburofa, abashuubuzi aba nibashoboorora ngu akatare aka kahindukire faamu y'amatungo. Twine ekizibu nitureeta enyanya zaitu ziriibwa ente ziriibwa n'embuzi titwine security nibaziiba. Hati saaha ezi ekibafu nikigura 100,000 omwana naija kwihaho ekibafu eki kimwe. Bizinesi egi nootakuza kugigoba 100,000 edakiika egyo egyo ni loss nituba twagigira tuta nituba twakora loss. Twine security aha sente zaitu ezi turikuhoola kanso emitwaro ebiri omutwaro gumwe n'ekicweka kanso ekaremwa kuturondera security titwine security yoona abantu nibaruga okwe baija bayoora ebintu byaitu babitwarira busha. Aba tibakoma aho bashoboorora ku akatare kataine beebembezi ab'okukebembera okugira ngu abashuubuzi bahikizeho ebizibu byabo ngu orikuba aine enshonga yoona naayirukira aha pooriisi. Titwine kakiiko enshonga zaitu titwine okuzita obusango bw'abantu nk'abokutuura kumwe omu community kubukubaho osanga nitubwirukanzya nitubuta omu pooriisi kandi ekitari kirungi aha community nk'egi. Twine ebizibu bingi kwonka omushaki w'amakuru wa Tayele West nibyo naabaasa kututeeraho ebyo. Nibenda ngu gavumenti eshare aha mihendo y'ebintu okugira ngu nk'abashuubuzi bagire eki baaganyirwamu ahabw'okuba nibashashura emishoro mingi. Ndeeba ngu nk'omwe tindi muhingi kwonka hati nk'egi emibazi y'enyaanya amazima nyowe nindeeba nibagira ngu nayo eri ahaiguru. Ekindi eki ndikureeba nibagira ngu n'ensigo nazo zikatemba mbwenu ebintu byona byatemba, pampu zatemba z'amaizi, amajuta gatemba buri kimwe kyona kiri ahaiguru kandi ebintu by'okuzunda ebi ebyaitu ebi turikushubura nibizunda. Nyowe nindeeba buri kimwe kyona kiri ahaiguru munonga mazima mbwenu nkaaba niinyenda nka gavumenti etuyambe eshare ebintu ebi. Ku turikuhika aha kuha emishoro, nituha emishoro kandi turikuteganisibwa omu mwanya. Tukaba nitwenda ngu twaba nituha emishoro, naitwe emishoro ei twaha ebaasa kutuyamba either omu kutebeekanisa omwanya gw'okugumaho ahakuba gavumenti yaaba neetuganyirwamu, naitwe tushemereire kuba nitugiganyirwamu munonga. Gashakwa Olivia Nasasira.